Malawi Brief. Mwaswera bwanji omvera. Tsopano tikupasirani programu yapadera kuchokera ku Limpopo FM. Amene akutipasira programu iyi ndi DJ Trust. Takhalani pomwepo. Ndimafuna ndingopereka small message. Small message imene ndidazayilankhulapo lero ndikuyibwerezanso. Ndidalankhula nkhani yokhuzana ndi awa abungwe limene limagwiritsidwa ntchito ndi chipani chija cha MCP. Bungwe lake limene lili la HRDC. Chifukwa bungwe lija silomenyera ufulu dziko la Malawi. Bungwe lija silomenyera ufulu a Malawi. Bungwe lija ndilomenyera ufulu chipani cha MCP. Ndikukhulupirira kunena kuti nonsenu mungakhale mboni yanga lero lino pano ndikulankhula pano kunena kuti this past 5 years yapitayi abungwe la HRDC Amalawi amadandaula mnjira zosiyanasiyana, akuzunzidwa mnjira zosiyanasiyana muno mu dziko lathu lino la Malawi. Ogwira ntchito za mboma, opanga mabizinesi, Amalawi akumidzi, azigogo athu okalamba kumidzi akhala akudandaula mnjira zosiyanasiyana kumachita kunena kuti HRDC ndi bungwe lolankhulira Amalawi, bungwe lomenyera ufulu Amalawi akumidzi. Komano palibe ntsiku limodzi lomwe mu 5 years imene yapitayi limene HRDC adabwera poyera ndi kuzuzula boma la MCP. Amene amamveka pamenepo ndanyamata apa Limpopo FM, amene amamveka pamenepo ndanyamata abakiri Muluzi TV, amene amamveka pamenepo ndanyamata Amalawi Fest. Ndiyena otero amene amamveka muchoona. Lelo boma la DPP lija labwereraso pampando, latenganso bomali, latenganso dzikoli kukhala atsogoleri a dziko lathu lino la Malawi. Pali nkhani imene inazatuluka miyezi iwiri yapitayi, tiziti mawiki atatu anayi yapitawa, kunena kuti HRDC akufuna kupita pa nsewu akapange ma demonstration, akuti achainakewo amanamizira kunena kuti zokhuzana ndi nkhani ya skulu ya ulere imene a Professor Arthur Peter Mutharika adalonjeza kunena kuti pa 16 kungowina professor skulu ya ulere ikuyambika pompo, adabwera ndi topic imene. Lelo paliso nkhani zimene zikuzungulira masamba anchezo, ndikukhulupirira kunena kuti mwaziona mwazimva ndipo mukuziona kunena kuti HRDC ikufuna kuti ipite pa msewu ikapange ma demonstration akuti podana ndi ulamuliro kapena ndi mmene zinthu zikuyendera mu dziko lathu lino la Malawi pansi pa ulamuliro wa chipani cha DPP. Fuso nkumati how? Within 1 month? How? Within 90 days? How? Zikuchokera pati komanso iwo mphamvu azitenga pati. Chimenecho ndi chimene mukuyenera inu Amalawi kudziwa kunena kuti HRDC si bungwe lolankhulira Amalawi, si bungwe lomenyera ufulu Amalawi. Ayi, HRDC ndi bungwe lomenyera ufulu chipani cha MCP. Apa zimene akufuna kuyamba kupangazi, akufuna kuyamba kumenyera ufulu chipani cha MCP chifukwa chonena kuti chili ku opposition. Si zimene MCP ankayembekezera, chifukwa MCP anali ndi maganizo onena kuti pamene alowa mbomamo sazatulukanso mpaka na kalekale. Anayiwala kunena kuti Malawi walero si Malawi uja wadzana. Takhala tikulankhula zimenezi 5 years yonse yapitayi, koma achakwera ndi timu ya usa adasankha kugonda mkutu, adasankha kutseka mmakutu kusamvera zimene ife tikulankhula. Lelo akupanga regret chifukwa chonena kuti ali kunja. Nde ayambaso kwa ayuza, anyamata aja amayuza, musayiwale kunena kuti amayuza tu. Ndipo dipo lake linazafikira kwa Timothy Pagonashi Ntambo, nda amene adapasidwa ofesi ya unduna umene adapasidwa. Lero mkazi wawo pano tikunena pano adapasidwa so ntchito ndipo malimere la MCP nkukhala wankulu waku Eskom. Zinthu ngati zimenezo kama university kaya. Ndeti mafuna taachenjeze HRDC ifeyo anyamata a Limpopo FM kunena kuti akangoyelekeza ndidalankhula ndikulankhulanso pano, ndikulankhulanso pano, ndikunena kuti anyamata a HRDC akangoyelekeza kunena kuti ife tikupita pa nsewu date lakuti tukapanga zakuti Mulungu ntheladi uyu mbamba mtheladi ali kumwamba mmodziyo. Ife anyamata Limpopo FM tisadambe tapita masewu, koma kuno kukhala kuyamba ifeyo tipita pa msewu ndipo tizamemeza Malawi tizapita pa msewu. HRDC versus Limpopo FM izaka kumana pa msewu limozi nda Malawi. Zimenezo akulu kufuna
osafuna zichitika, kudziwa osadzidziwa zichitika ndithu. Chifukwa boma la DPP chitengere ni boma kapena kuti chilowere ni pampando ndi mwezi mwina ndi masiku ochepa pano tikulankhula pano. Palibe chifukwa chonena kuti ife tizibwera pa social media nkumazala mfula. Chimene tizipanga complain ndi chani? Chimene tizilankhula ndi chani? Inu mmene wasakazira chakwera mbomamu ndi timu yake. We were supposed to accept kunena kuti within 1 month everything is going to be okay on this country. Tipeza fertilizer, tipeza mafuta, zinthu zitsika pansika, china chichonse chikhala available. No, we have to give them enough time. Then they can have enough time to sort out the problem, the one we have it on our country. Let's give them enough time. Tidaforokoza kunena kuti ife ari Mpopo FM timagwira ntchito nda Malawi ndipo timalankhulira Malawi ndipo timamenyera nkhondo a Malawi. Chifukwa kuvutika kwa Malawi azibale athu alimo muno Malawi muno ndi amenenso akukumananso ndi mavuto amenewo. Nde sitingakhale pano nkumasekerera a Malawi anzathu azibale athu makolo athu azigogo athu ana athu azichemali athu akukumana ndi mavuto. Ayi tiyenera kubwera poyera ndi kulankhula. Koma pakali pano palibepo nthawi yonena kuti tikhoza kubwera pa media kukumaza lankhula. Koma kuchipaniko ngati kuli ena amene akuchita zinthu zonyasa tiyenera kubwera pano ndi kulankhula kwa uza president cholinga chonena kuti a president ndi timu yawo apange solve mavuto ngati amenewo. Komano nthawi yonena kuti tingamapange complain kuti boma alilalepera kapena boma alisiri kukwanirisa malonjezo akuluakulu, we are too early for that. We are very very too early for that. Chimene chikufunikira tidalonjeza kale kunena kuti anthu amenewo ofunika tapase 2 years yabwino. 2 years is enough. 2 years, 3 years. Kumene koko ndi kumene titazayambeso pano kuthamangisana. Osati pakali pano pa iyayi. Ndimafuna ningopereka chenjezo ku HRDC komanso ndi onse ochokera ku chipani cha MCP amene akupanga fund bungu ka chipani kamene kagulu kamene ka HRDC kuti kazipanga zinthu za uchitsiru zopusa mu dziko lathu lino la Malawi. Timafuna tachenjeze HRDC kunena kuti asalitenge dziko lingati kuti ndi la nyumba mwawo. Asalitenge dziko lingati la kwa Chakwera, asalitenge dziko lingati la kwa Moses Kunkuya, asalitenge dziko lingati la kwa Jessica Bwira, asalitenge dziko lingati la kwa Richard Chimwendo Banda, ndipo asalitenge dziko ngati la kwa Chichola Banda. Ndimafuna ndikuuzeni HRDC kunena kuti enough is enough. Tidaziona mudatiposisa ifa Malawi, tidavomereza nanu nthawi idatha ya inuyo. Right now this is Malawi's time. This is Malawi's time. Is not HRDC time. Beyond HRDC, beyond ndalankhula mumve uthengawu ukufikireni kwina kulikonse kumene muliko. Ndalankhula ine pano DJ Trust malo mwa staff ya Mpopo FM. Be on it.